Kali ini aku mau perawatan serba kuning guys. Yang pertama model kayak buat masker tapi telur gambarnya ya kan. Ya lumayan lah. Terus kita massage pakai itu, terus pakai spons. Lihat dong bisa mengembang ya kan. Terus kita angkat, terus kita pakai masker lagi. Wow, lucu banget model Tweety. Terus kita ambil jeruk, kita blender, terus jadiin buat masker mata. Nah udah, terus kita cari sekarang buat masker bibir juga biar nggak kering semuanya. Terus ini juga sepertinya buat apa ya, taruh di kulkas dulu, udah dingin.